Hey mga idol! Shoutout nga po pala kay Papa P. Papa P, happy birthday po para sa'yo. Salamat sa solid na suporta mo sa Team Jolay Selection. Lalong-lalo na po para sa akin. Good health, stay healthy. Ingat ka lang po palagi sa work. Dito lang kami para sa'yo. And alam na, tagay na mamaya ha. Enjoy your day, Papa P. Ako na mauna mga idol. Peace bomb. Happy birthday, Papa P. More birthday to come and good health. Ingat palagi sa biyahe sa trabaho. Happy birthday, Papa P. Sana makatagay. Yay! Happy birthday, Papa P. God bless and good health. Happy birthday ulit. Happy birthday, Papa P. More blessings, more birthday. God bless. Shout